Ub, tsoom phooj ywg, hnub no ces kuv tuaj mus rau nram Txhiaj Qis no ces tuaj txog ntawm tus dej no uas yog peb hu ua dej, qhov dej npaum no ces loj kawg, loj heev li xyov puas hla tau thiab. Tsis paub li lauj. Hnub no ces los nag ib hnub nag hmo ib hmos ces dej loj, tom tej no los dej los tib si thiab. Tus tej no dej los pem los, dej loj kawg. Dej loj no tsis paub xyov puas hla tau. Qhov no kuj tsis paub tias nws tob npaum cas thiab. Ces ntu nag no mas mus qhov twg peb tsoom Hmoob sawv daws peb mus rau qhov twg los peb xyuam xim maj mam ua zoo mus na. Yog dej loj loj ces mus los kuj nyuaj thiab na. Ces kuv coj nej los saib qhov no li no xwb na, kuv tuaj txog rau ntawm kev no ces dej loj loj kawg li ces kuv thaij rau peb saib li no xwb. Ces pom tas kuv tuaj txog rau puag pem hauv dej ces kuv twb thaij rau nej saib na, tam no kuv tuaj txog rau pem kev rov puag nram ub ces zoo no tsoom phooj ywg, dej mas loj tag li. Pom tas kuv tuaj pem los kuj tob tob kawg li, ploj kiag lub maiv tsheb thiab na. Tam no kuv tuaj txog rau ntawm lawv lub zos no ces nyob kheem nram qab na. Dej mas loj tas tas li. Tej ntu nag no mas dej mas loj heev na. Tam no twb yog lub 10, hnub no yog lub xiab ib lub 11 hlis tab sis mas dej tseem los nag loj kawg. Los nag loj kawg ces tej dej ces, tej dej no thaum caij ntuj qhua mas los me me twb tsis tau haus tab sis mas caij ntuj nag no mas los loj tas tas li. Yog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho los nrog